extrait de mon recueil Fermé pour travaux, disponible sur Amazon. Il faut faire la recherche Chantal Boivin et vous allez trouver le recueil Fermé pour travaux. Tombé de la queue d'une comète. Moi, tombé de la queue d'une comète ou d'un voile d'étoiles, où je gambadais joyeusement depuis quelques milliers d'années ou plus. Moi, dis-je, un jour fille de soleil et de vent errant, je tombais par extraordinaire conjonction astrale sur cette petite planète banale que j'aimais pourtant follement. Pourtant, elle n'avait rien d'extraordinaire. Son bleu n'était même pas pur. Il y avait tant de nuances que ça devenait dur au final de trouver une unité de ton. Et son ciel qui changeait tout le temps, tellement que ça en était navrant de ne jamais pouvoir se fier au temps qu'il allait faire, ferait, faisait. Pourtant, je l'ai trouvée charmante, cette petite planète bleue errante dans son système chaotique. Aussi, je m'y suis installée, et plutôt que de continuer à voler, je suis née. Au début, tout se passa très bien. Comme je me nourrissais d'un rien, je faisais pâture de tout. Un peu d'air pur, du lait, de l'eau, un brin de soleil et le chant des oiseaux, la caresse du vent coquin. Et voilà que pour 3 fois rien, j'agitais mes petites mains et mes pieds battaient la mesure au rythme de la belle nature. Je me faisais un jouet de tout. 3 brindilles et quelques cailloux qui m'amusaient pendant des heures suffisaient à mon bonheur. Les arbres m'adressaient des signes. Leurs fruits étaient doux et sucrés. La vie alors était comme une vigne qu'on grappille à la fin de l'été. Mais un jour, je ne sais comment, je découvris mes frères humains. J'appris que pour être à la page, il fallait être beaucoup moins sage. J'appris qu'il n'était pas sérieux de sourire comme ça tout le temps, à tout, à tous, continuellement, que les chiens avaient la rage et qu'il fallait être méfiant. J'appris qu'il n'y a pas de plus beau jeu que d'arracher les ailes des mouches, et qu'un caillou était une pierre qui peut vous tuer si elle vous touche. Je vis la lionne tuer la gazelle, le frère son frère, le père ses enfants. J'appris que pour survivre, il faudrait être celle qu'on ne tue pas impunément. Et moi, tombée de la queue d'une comète ou d'un voile d'étoiles, où je gambadais joyeusement depuis quelques milliers d'années ou plus, moi, dis-je, un jour fille de soleil et de vent errant, tombée par extraordinaire conjonction astrale sur cette petite planète banale que j'aimais pourtant follement. Je m'efforçais de devenir femme et citoyenne intégrée. J'appris à ne pas verser une larme et à faire semblant de prier. Je crus en tout ce qu'il fallait croire, j'appris ma géographie et mon histoire, et qu'avant de se servir, il fallait demander. Et lorsqu'alors je connus la révolte, mes frères humains firent en sorte de vite me la faire oublier. Pourtant je continuais à offrir mes cigarettes et mon sourire, et on trouvait cela navrant que je ne veuille pas admettre vraiment qu'il y a des limites nettes entre les bons et les méchants. Et moi, qui aimais mes frères humains vraiment, je dus apprendre à mes dépens, et la vie m'apprit durement qu'il ne fallait pas tout donner. La solitude fut mon lot, trouvant refuge dans la folie qui, avant que de quitter la vie, m'offrit quelques tours de manège. Je pus trouver quelques copains qui, eux, trouvaient ça très bien que je me roule dans la neige. On riait de ma vie excentrique, une loberie dithyrambique, de mes humeurs revêches et de mon chien bâtard. On disait que j'étais original, d'un caractère peu banal, d'intelligence exceptionnelle, quand moi j'avais la gorge sèche. Et de toutes mes envies d'amour, que n'a-t-on jasé alentour en me tuant de commentaires, quand moi j'étais au désespoir, au bout du bord d'un puits très noir. Et moi, tombée de la queue d'une comète ou d'un voile d'étoiles, où je gambadais joyeusement depuis quelques milliers d'années ou plus, moi, fille de soleil et de vent errant, tombée par extraordinaire conjonction astrale sur cette petite planète banale, tout à coup, j'ai vacillé.